Hola, buenas noches amigos del Rincón de Nacho, qué gusto estar por aquí con ustedes. Los saludo, soy Nacho, porque estamos en el Rincón de Nacho y los invito por favor a que nos sigan aquí en Facebook, en nuestra cuenta de Twitter, Instagram, YouTube, Reddit y lógicamente en nuestro sitio web. Y por ahí alguien preguntaba en la semana, oye, qué padre canción la que pusieron de Tomasito Pietierno. Sería bueno que nos obsequiaras la tonada y la letra. Y yo me quedé, claro, cada reto que ponemos, exactamente, eso es lo que tiene. En el link que ponemos te va a llevar a nuestra página web y ahí vas a ver la letra completa de la canción de acuerdo a lo que hemos investigado y sabemos y la tonada. Porque de nada nos sirve tener nada más la tonada, que luego no entendemos la letra, o nada más tenemos la letra y no sabemos qué hacer con ella. Entonces tenemos las dos, letra y tonada, y así conocemos, aprendemos y compartimos el canto scout. Por eso, conoce, canta y comparte. ¿Sí? Y muchos saludos hasta Querétaro, sí, por allá está mi hermana, ya está presente por aquí y tenemos a alguien más por ahí. Bueno, en lo que tenemos por aquí es que en el rincón de Nacho pusimos ayer un reto muy interesante que dice algo así. El reto de Nacho de esta semana dice, en nuestros corazones. ¿Qué más dice? ¿Qué será lo que dirá? Sí, sí sabemos qué es lo que dice. Esta canción la aprendí yo hace mucho tiempo y nos lleva, si vieron, era una imagen de una fogata, un scouter tratando de compartir, de dar el espíritu scout que tenemos, ¿sí? De compartir esa esencia, ese misticismo de estar en una fogata, la cual extrañamos mucho. Algunos grupos ya están regresando a el, a las actividades presenciales, pero nos hace mucha falta un campamento. Y gracias a un señor muy conocido en la asociación en el ámbito del canto scout, exactamente llamado Ángel Ortiz, se conocieron muchas canciones o él las trajo desde algún otro lado. Esta canción se llama exactamente así, Recuerdos de Fogata. Es muy cortita y dice así. Recuerdos de fogata, recuerdos de excursiones que en nuestros corazones por siempre vivirán. Los que fuimos hermanos en estas aventuras, en sus vidas futuras, jamás olvidarán. Porque en esta vida todo llega a olvidarse, pero nunca se olvida la ley de vida scout. Exactamente, esta es la canción Recuerdos de Fogata. Este fue el reto de Nacho y no queda más que hacer algunas invitaciones. Los invitamos a que sigan platicando, Scout. De verdad, estamos teniendo muchas aproximaciones con cantautores reconocidos, con cantautores nuevos, con jóvenes que les gusta esto, porque de eso se trata, que los jóvenes vayan aprendiendo. Y hablando de platicando, le mandamos un gran saludo desde aquí, desde el Rincón de Nacho, a Luis Alberto, un gran cantautor. Entre sus grandes éxitos está el tema del EAS, ¿sí? El cual en este momento está hospitalizado, está un poco delicado de salud, pero le mandamos un gran saludo y un gran abrazo en espera que Luis Alberto te mejores, ¿sí? Estaremos al pendiente de ti.
Y les decía, si tú eres cantautor, te gusta cantar, escribiste alguna canción por ahí, contáctanos para que te invitemos a participar en Platicanto, ¿sí? También me encontré en la semana un grupo de la provincia de Cuauhtémoc, aquí en la Ciudad de México, hizo una propuesta muy interesante. ¿Qué propuesta es? Que agreguemos dos cosas a nuestro equipo de bolsillo en esta pandemia. Primer cosa, que agreguemos un poco de gel en alcohol. Este gel nos sirve mucho para evitar contagios al estar limpias nuestras manos, que es con las que agarramos todo. Y otra cosa muy importante que tengamos, además de traerlo puesto, que llevemos un cubrebocas extra. Ay, oye, eso negro, ¿qué es? Es un cubrebocas tricapa, ¿sí? Oye, es que a mí me gusta mucho el que me hizo mi abuelita, que mira, me lo hizo y tiene dinosaurios. Sí, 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 qué bueno, lleva el de dinosaurios, pero antes ocupa un cubrebocas o mascarilla tricapa y luego ya puedes ocupar el que te hizo tu abuelita, el que te hizo tu mamá. Nos vemos en el siguiente reto de Nacho. Les prometo, sí, vamos a tener martes de técnica que les gusta mucho, pero escríbanos qué es lo que les gusta. No salgan de su casa si no es necesario en esta pandemia, aunque estamos en semáforo verde, aún está fuerte esta situación. Y si tienen que salir, recuerden, usen mascarilla cubriendo nariz y boca. Lentes de protección o sus lentes, muy buenos. Lávense constantemente las manos al menos por 30 segundos. Y si no, alcohol en gel, muy bueno. Y cuídense mucho. Y cuidándote, cuidamos a los demás. Que tengan muy buena noche. Nos vemos la próxima semana. Que pasen buena noche, largas lunas y que nunca, buena casa, largas lunas y que nunca le falte filo a sus colmillos. Siempre listos.